ning Damasco. Kaniting Santa Misa, iyabe tala ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. Yoli Pineda, Apostolado ning Panalangin, officers and members, Tricia Natalie Jean Marquez, at Rodrigo Samson. Para king birthday blessings nang Melissa Juan. Special intentions kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Maylin P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Floralyn Simbulan, Christopher Andreo Punsalan, at Zenaida Bansil. Para king malaguang kapaldanan da ri Agustin Nelson Vitug, Bernadette Lim, Jelo Layug, Rose Layug, Melancia Regadio, Leticia Manabat, Lalaine Lacanlale, Noel and Loida Lacanlale, Noli Marcelo, Ryan, Eric, Gabriel, and Emigdio Lingad, Aurora Danan, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Pedro Rosa, Nemesio, Leonora, Emiliano Sr., Eustaquia, Leonardo, Heriberto, Esteban, Juan, Arlene, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Pituburan ka ban pakayapan ding sisisi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dinatang ka ban ausan ding makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Manigapu ka para kekami, dane nang wanan ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binye mu kang Santa Barbara ing tetagan patutu king Ebanghelyo nang Kristo, angga king pinandit at dinaun na ing kayang bie para kaniti. Kapamilatan ding kayang panalangin, saupan mu keng mibata king sablang kasakitan, pauli ning lugud mi keka. Pagdulapan da ka sana king kabilugan ming pusu, uling bukud mung ika ing panibatan ning bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian ning kasebian, e lumuat maging marangle ya ing makapal a kakewan, at ing marangle maging kakewan ya. Potang datang na ing aldo ita, damdaman de ring maklak ing librung ding buga mabibie king karalumduman, mibuklat la mata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taung maluka, pasibayu rang akit ing tulang pigkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya na ita ing kawakasan da ring manalipit karing aliwa, at e kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ring Dios detang manyirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusan da ring kriminal, at detang mamingawang salita ban ding taung ating katuliran e la mirinan hustisya. Inya ngeni ing Ginu, ing Dios ning Israel, a miligtas kang Abraham king keyang kaligaligan, sasabian na, O balen ku, e na ko mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu e no mangalare king dine. Potang akit yu no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel, galangan yu ku at dukwan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang, at ding parating tututul king pangaturuanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing tana ku, ninu mo ing pitakutan ku? Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan, king templu na sa karin ku manuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu, keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. mibuklat ing gabun ban pasibutan ing kaligtasan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung na ing pamaglakad na. Tikian de ring aduang lalaking bulag, ngarang kukulait, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang makasalangi ne king bale, linapit la keya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus, "Paniwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita tigtigil na la ding mata ra at ngana, "Mapalyari pin kekayu antimo ing kekayung paniwalan." At mesala la mata. Nganang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti kenuman." Dapot kagulut da, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atandanan ku pa inyang king elementarya, pagaralan mi la deng colors. Balu ye ing color white na, potang i-define de ing color white. White ngana is the presence of all colors. Ya pin ing white. It is the presence of all colors. E ku balu nung kanita atin yang balamu metung yang wheel. It's a wheel. Kaybat deng kang colors, atyu la ngan karin. Ketang wheel a ita. Maka-divide la. Pota kay padurut me ita. Padurut meng mabilis. Ing lunto white. E ku balu nung depatan ye ita keng pamag-aral yu. Ha? Atin yang wheel, balang wheel ya. Potang kay, biyay liwa lang colors, maka-divide la makanyan, ha? Potang kay padurut meng mabilis ita. Ing lunto white. Maging ing lunto kule white. Potang pakabilis. Inya pin ara, white is the presence of all colors. Nanu naman ing black? Black is the absence of color. Black, nya mayaus yang black. It is the absence of all colors. Potang i-define ne, na? Black is the absence of all colors. Anya pin, white, ngana ning potang eksplika de, white is the symbol of reality. And black is the symbol of nothingness. Itang keyalan. Kalupa nya naman, ing sala, ing sala, ing sala, ing realidad. Potang i-define me ing darkness. What is darkness? Darkness is the absence of light. Anya pin ing light, ya pin ing realidad. Ing darkness, ala yang katutuan, ana, ing darkness e ya realidad. It is simply a kabilian. Ing kabilian a nung nu alang sala, ya pin ing dalumdum. It is something that is negative. It is nothingness. King pilosopiya, potang sabian ne ning pilosopiya, it means nothingness. Ala, keyalan. Ya pin ing keyalan, ha? Alang akbalung nanu ing eksaktong translation na katumbas na ning nothingness. It's like keyalan, ala. It's the absence. Kalupa nya naman, ing death. What is death? It is the absence of life. Anya pin ing death, e ya realidad. Metung yang kabilian, ay alang bie. Ing realidad, ya pin ing bie. Ing realidad, ya pin ing bie. Again, potang pisasabian tamu, ing kayapan ampo ing dewakan, goodness and evilness. Goodness is the reality. Evilness, pin ing kayalan. Uling, what is evilness? It is the absence of goodness. Evilness is the absence of goodness. Anya pin ing evilness, e ya realidad. E ya kayalan, ala ya, ala ya ing evilness. Ing atin, ing mag-exist, ya pin ing goodness. Ot esplika ku kekayu ini. Atin yang kaugnayan keng pangabulag na ning tau. Bulag, ala yang bitasang akakit. Anya, uling bulag ya. Anya pin ing pangabulag ning tau, simbulu na ning darkness, ning blackness, ning evilness. Anya, ing ketang mayunang panaun, tuturing da, ing kabulagan, bunga ne ning kasalanan. Kasalanan, ya pin ing evilness, ya pin ing kayalan. It is the absence of goodness. Anya pin ing bulag, anti na ning ala yang akakit. Ala yang akakit. Antimong e ya mabie. Anya pin, nanu ing bie da reng bulag menasa? Ngening panaun a iti, atin nang kabaldugan deng bulag, no? Uling atin lang talent, alimbawa, Stevie Wonder, metung ne yan, no? Stevie Wonder. Itang metung, kalaman ke lagyu, metung yang painter, pero bulag ya. Painter. Mig-develop lang talent dening aliwang bulag. Pero menasa kareng bulag, nanu ing kauulian da? Kayalan, magpalimus la, no? Nung ugse-ugse la keng dalan, tisud-tisuran la, paldak-paldakan la, na balamu mu e la mag-exist. Balamu ala lang dangalan. Aturan me, bulag ka kasi e. Ha? E mu akakit ing dadalanan mu. Tama ya. Ya pang parsalanan mu, ngening balu mung bulag ne. Na? Ala lang, balamu ala lang dignidad, ala lang bie. It is the absence of life. Anya pin, inyang i Jesus dinatang ya, metung karing makapagmulalang dininan nang pansin, ila pin ding bulag. Kalupa na mu king ebanghelyung mebasa ngeni. Actually, king mumunang pamamasa, nung binasa, nung pekiramdaman ya ing miyamasamas, tungkul ya kareng bulag, i Jesus dinatang ya mu naman, no? Ay, ing Mesayang daratang, metung a palatandanan, ya pin ing manakit la ring bulag. Manakit la ring bulag, no? Metung yang palatandanan, no? Manakit la ring bulag. Uling i Jesus, ing magdalang kaligtasan, ing magdalang bayung bie. Uling ing bie tamu, a bunga ning kasalanan, pauli ning pamikasala, mibalut ya king dalumdum. Ausan tayang dalumdum ning pamikasala. Nya, miwale tamu king Dios. Meyala yang kabaldugan ing bie tamu, uling ning pamikasala. Dapot inyang dinatang ya i Jesus, migdala yang sala, at metung karing palatandanan, inyang inulu na la ding sablang bulag, kalupa na mu king ebanghelyung mebasa ngeni. Pepakit na king Jesus, ya pin ing Mesias a kekatang panenayan, a magdalang bayung sala, magdalang bayung bie, magdalang kayapan at kapayapan keti king yatu. Magdala yang kayapan at kapayapan keti king yatu. Anya, balamu mu sasabian na ngeni kekatamu, ing Mesiyang daratang a kekatang pagmasusyan king aldo ning Pasku, ya pin ing Mesiyang migdalang bayung bie, migdalang bayung kapanayan karing sablang tau. A linupig king dalumdum ning dewakan at migdalang bayung bie a milalarawan antimong sala, o sala a maglarawan king bayung bie a pigkalub nang Jesus kekatamu. Makanyan mu naman ngening aldong iti mipaintagun, pagmasusyan taya ing fiesta nang Santa Barbara. Nung dimdam ye at kilala i Santa Barbara, metung yang babaing mibait king dalumdum, uling metung yang pagano. Mibait ya king dalumdum. Metung yang pagano, ala yang kakilalanan, o ing kayang ding dios-diosan a kikilalanan da ding pagano, e la tutung Dios, e la mag-exist. E la mag-exist. Ngeni, ining babai ngeni, sabi keng agpang keng istorya, malagu yang malagung babai, at ining tatang na very strict ya, kilung ne king metung a tori, at karin ya rugu mabibie, oneng, at kaybat, pepaturu neng kareng katuruanan da reng pagano, deng dios-diosan da reng pagano, at pepasamba neng tatang na reng dios-diosan da reng pagano, ketang lugal, ketang tori, atin yang karin, deng images da reng, o rebultu da reng dios-diosan da reng pagano. Oneng king kayang pamaglalawe, uling atyu keng tori, akakit na ngan ing sabla, me-amazed ya, me-wonder ya. Isip-isipan na, ating linalang, atin lang penibatan deni. Pero e na atanggap dening dios-diosan a pakilala ra, dening memanuru kaya, ila pin ding penibatan. So, bista man bulag ya, bulag ya king katutuan, uling aliwa ing kayang kasalpantayanan, kasalpantayanan da ring pagano, aning karelang Dios, dios-diosan la, masabian dios-diosan, e la tutung Dios, e la mag-exist. Ding dios-diosan da ring pagano, bunga da la mu ding karelang kaisipan. They are born out of their own images. Nya, balamu mo ring dios-diosan da ring pagano, ila ring, ding tau, ila ring mig-create. Uling bunga na la ning karelang imahinasyun. E ne kalupa ning Dios tamu, ing Dios tamung kikilalanan, Dios yang migpakilala kekatamu king kasaysayan na ning bie, no? So, misan a aldo, ating metung a Kristiano, nyang miras no karin deng Kristiano, uling ing pamangan ampo ing e gana-gana na, kukuanan na mu ketang atin yang balamu mo pail, no? Baba ne ita. Potang kaya karin da bibiling pamangan, potang kaya itas na rugu babo, no? Uling tower yang matas. So, ing gewa na itang metung a Kristiano, pepalub ne itang metung a balamu Biblia, metung yang kasulatan tungkul king bie Kristiano. Kanita ya migsimulang mibait, no? Mibait king kasalpantayanan. Malagwat salita, ining tau ngeni meging tapat ya, ing babai ngeni meging tapat ya king kayang kasalpantayanan. At dinanas yang dakal a torture. Mismu kang tatang na, uling i tatang na talagang diehard yang pagano. Pepaparusa ne, no? Surrender ne karening manibala keng karening pagano, no? Perusa re, makatakut-takut a parusa. Anggang yang, ala, anggang nanung parusang ibie ra, ala, e ya sinurrender. Anggang yang ing mismung tatang na, iyang menabtab king kayang batal. At ding taung makapadurut karin, uling ikit de ing kayang tetagan king kasalpantayanan, mekomberti la. Pati retang guardiang migbante kaya, mengakomberti la. Uli na ning tetagan na at tepangan na. Miyaslagan yang sala. Miyaslagan yang sala. Mikakabaldugan ing bie na. At ketang bie nga itang apili na, e na ne binili angga king kamatayan. So, ya pin ining metung a maulagang waring papasyag na kekatamu. Mibait yang bulag, bulag king kasalpantayanan. Ausan tayang spiritual blindness. Mas grabe ya ing spiritual blindness kesa keng physical blindness. Uling ing spiritual blindness, masala ka mata, pero e ka mabibie king katutuan. Masala ka mata, e ka mabibie king katutuan. Alang dahilan o bat e mu akilala ing katutuan, uling masala ka mata, akakit mu ing sabla-sabla. At kaybat de-deny mu ing katutuan, mas maragul ka pakibatan. Mas maragul ka responsibilidad. Metung kang masala mata, pilit kang mabibie king dewakan, maragul ka pakibatan. Degne pa ning metung a tune bulag, no? Ing tune bulag, agyang bulag ya, nanung milyari kening bulag a ini? Inyang damdaman ne i Jesus. Bulag yang mesala mata. E na pa pepasala matang Jesus, mesala ne spiritually. Spiritually, mesala ya mata. Bakit? Uling meniwala ya at menalig kang Jesus. At ing meging bunga na ning pamanalig na kang Jesus, ning pangasala na ning mata ning kayang kasalpantayanan, mesala ya pati mata na ning kayang panlalawe, ning kayang panimanman. Bale, ya pin ya ning metung a milagrung malilyari king bie tamu. Pauli ning kekatang kasalpantayanan, nung pakasurian tamu mu ing bie tamu, lalabasan king bie, no, dadanasan king bie, apansingan tamu, uli ning kekatang kasalpantayanan, dakal a dakal a bage-bage ing akikilala tamu, ing araranasan tamu, bage a makaibie tula ampong saya, higit king nanu pa man, higit king pibandian, ing kekatamung tula ampong saya a babie na kekatamu ning kekatang kasalpantayanan, no? Kalupa na ining dening menakit, dening aduang mesala mata, penabilin nang Jesus, e yu panyabie iti nenge kenu man, ngana, uling ding tau e la pa makasadyang kilalanan di Jesus nung ninu talaga ya. Anya pin sisikretu na pa, ausan tayang messianic secret. Anyang mesala la mata, ala, e ra ya pigil ing sarili ra king tula ampong saya, pemalita ra ing sablang milyari karela. Pemalita ra karing sabla. Ing taung mekaranas king grasya na ning Ginu, tula ing maging bunga na. Tulang e mu asarilinan, e ka maging ganap wari anggang e mu idake karing aliwa. Iti sana ing maging kekatamung kapanamdaman, potang panamdaman tamu ing grasyang pagkalub ning Ginu kekatamu. Imbes na sarilinan tamu, idake tamu, ban maging ganap ing kekatamung saya. I Santa Barbara, meging ganap ing tula na, uling ding makapadurut kaya, a menakit king kayang tepangan king kasalpantayanan, ila mismu midakayanan la king kayang tula, ing tula ning kayang pangamartir, ing kayang tetagan king kasalpantayanan, yang meging testigu para ding sablang menakit, mekatangal king kayang tetagan king kasalpantayanan, ila mismu mekomberti la. Sana itamu mu naman, mekatanggap king grasya ning kasalpantayanan, e taya sasarilinan, idake taya, pamalita taya, ing sablang mangayap a bage aranasan tamu, pauli ning kekatang kasalpantayanan. King anti kaniting paralan, maging epektibu tamung testigu, testigu nang Kristo keti king yatu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Manalangin ta ngeni king Dios, ali na lang king sabla, at aduan ta keya ing kaligtasan at lugud. Nga tamung sumabi, Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para king kabilugan a lelangan, ipahayag na sana ing kekang kayupayan, at ing kapagsadyan, mayakit king pamanantabe mu king yatu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ing makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa, itimawa no sana ning migwagi mung Anak a migtagumpe kapamilatan ning krus. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing sablang malugud at magdulap king hustisya, ipagkalub mu ing payapa la sanang misaup-saup para king ikakayap ning yatu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Saupan mu sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, Ari ning banua't yatu, panimunan mu at pabanalan ding pusu mi at katawan, ding amanu mi at dapat, agpang king batas mu't kautusan, ban keta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning lugud, itugtug mu sa ing kalam mu kareting kekaming ain at pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, kalupa ning kasalpantayanan a pisyag nang Santa Barbara, kapamilatan ning keyang daya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Inyang migpakumbaba yang mekisawad kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan paintulu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koru ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya. Dahil makiabelang tuknang babie kapurian keka at ngami ngang sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o pamamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, Santa Barbara a kekaming pagmasusyan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa yang parati ing pamikasala at Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Keka anti mu rin. Pasiag tang ing kapayapan king metung at metung. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pastol ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, lawan meng tanaman, ubas kekang tena, at layun pepalabung. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mipasignakan ke sana kapamilatan ning misteryu niting Eukaristia. Kapamilatan na naman sana ning pamakiapus mi king katapatan nang Santa Barbara at ning sarili ming kapibabatan, makapakirake kami king pengaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang meyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Ume kayu king kapayapan. Ibayu tamu ing kapanaligan at kasalpantayanan kang Kristo, anting kapagsadyan king panyatang nang pasibayu. Salamat king Dios.